Meta kata matoa Pung Aji ko molle, napake, napake mo, napake mo. Iya, dipake gua, aku kerjanya. Yang napake. Okko minasa bola, okko molle de'na namelo. Mita kata matoa napake bainena okko molle, Masya Allah. Makkeda kawe aga mana resepna sampai mesra itu matoa makkoe. Makkeda kawe, Pak, aga resepna sampai mesra ki sibawa ibu makopu, lantama ki molle sipake mopi na maka to apa ke. Naseng ehe, ini mesra. Makkeda kawe ini ku perhatikan ni, yolo mopo na toko. Naseng tania mesra iye. Terkadang sudah mesra tuli tapake itu benete. Makkeda iya mina kupake nasaba panna-panna pasang makai ke balancana. Tau sekke. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, Bapak Ibu, sebelum dimulai acara takziah, saya nemi willau kurina wa madacita kepada membaca surah Al-Fatihah. Taniakangi appalanna baca Fatihah, tappa-tappami appalanna lakuralina tomatoatta almarhum Ayahanda Bapak Haji Muhammad Nasir, insya Allah. Umar kasirina mannu ko napu sininna desa-desana ko Puang Allah Ta'ala, amin. Amin, amin. Ipalewangi kuburu ko Puang Allah Ta'ala, amin. Ipadelai pole ko passesana kuburu, amin. Ipancaji kuburu'na rawdatun min riyadil jannah, taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhi almarhum Haji Muhammad Nasir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadhuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak, Ibu, sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Makkeda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas." Engka dua tu padderena nikmatna Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Iyana dua nikmatna Puang Allah Ta'ala yang terkadang menjadikan manusia maghbunun, lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ega tau yaleng dua nikmat naseng lupa iye, semuanya lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu? Nikmat yang dimaksud oleh Baginda Rasulullah adalah wasihha wal faragh, nikmat kesehatan dan nikmat kesempatan. Tapi Pak, Ibu, siare-are silessureng selletta, yalengngi kesehatan okko Puang Allah Ta'ala, tapi de' yalengngi kesempatan okko Puang Allah Ta'ala. Kesempatan itu nikmat, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya wenniwe silessureng selletta melo ikasilo mattasia sehat, tapi tidak diberikan nikmat kesempatan oleh Allah. Mungkin karena urusan dunianya belum selesai, sehingga dia tidak menyempatkan dirinya karena dia tidak punya kesempatan untuk hadir di tempat ini. Maka sebaliknya, ada orang yang diberikan kesempatan oleh Allah, tapi tidak diberikan kesehatan oleh Allah. Malasa kasi okko bolana, yarega malasa kasi okko rumah sakit. Sukkuruki idi, Pak, Ibu, iya nene. Allah berikan kita sehat, Allah berikan kita kesempatan, tapi tabe. Siare-are to silessureng selletta pisani oppa sehat. De'gaga ganggu, tapi engka siddi nikmat de' yaleng Puang Allah Ta'ala, sehingga pada malam ini dia tidak hadir mendengarkan nasihat agama, ero nikmat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya mina tu ampai maringeng aja tetap aja kalau kuliah Bapak Ibu. Nasaba hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala. Sekiranya bukan karena hidayah Bapak Ibu, talebbirengngi monro ko bolata matinro. Iya. Inilah yang selalu kita mohonkan kepada Allah, Rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, jangan Engkau condongkan hati ini kepada kesesatan, ya Allah. Ya Allah, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah. Ba'da idz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami. Mudah-mudahan, insya Allah, hidayah pammase nalengngi Puang Allah Ta'ala yang ini, Pak Ibu, menenungi sampai qul yatawaffakum malakul maut, sampai malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita. Amin ya rabbal. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Iya, lari sikone kokoki bulu lalang wa takziah. Iya. Tuli liu-liu miyangkalinga, arru motor miyangkalinga, arru motor miyangkalinga. Iya, na de' miyangkalinga ceramana ustaz. Jadi kira-kira itu kulitnya Bapak Ibu kira-kira 10 mamanya takziah. Iya, miyangkalinga dulu. Panjang banget, miyangkalinga. Miyangkalinga, miyangkalinga, panjang. Oh iya, iya. Jadi, lagu di desa kawan takziah ya. Apa? Sebelah sini. Ini waktu Ustaz. Tambah kita lagi tette 10. Tambah kita tette 10. Ya, kau tahan itu dan tidak ada karya ya. Ya, mula-mula aku. Kau jadi mandiri di film. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabe Pak Ibu. Makkedasi Nabi, "Man mata yaumil jum'ah aw lailatil jum'ah." Barang siapa, kata baginda Rasulullah, yang meninggal di hari Jumat, aw lailatil jum'ah, lalu kemudian meninggal atau meninggal di malam Jumat, apa kata baginda Rasulullah? "Illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri," maka orang yang meninggal di hari Jumat atau di malam Jumat itu akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Makanya tabe keluarganya almarhum. Masya Allah. Saya terkadang kalau mendengarkan orang yang meninggal di hari Jumat, tappa doang, oh, antara ibu, antara pura, mereka si mati itu karena sunnah Jumat. Hanya satu waktu yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, Pak Ibu. Siddi waktu, "Man mata yaumil jum'ah, lailatul jum'ah," yang lainnya tidak ada. Makanya ini hadisnya hadis sahih. Nigi-nigi mate ri esso Jumat atau mate ri wenninna Jumat akan terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kapan, Ustaz? Para ulama berpendapat sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Masya Allah. Makanya kami, Ibu, Ibu, makanya aku dia nana kisah aku kini mate ke semua. Iya, mate ke semua, Mak, deh. Ustaz, pikir ini carana. Melo kisah mate semua. Makanya napagguruki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap sujud terakhirta di rakaat keduata, di sujud terakhirta, melo toki ga massempajang sunnah, yarega massempajang parellu ga, nakkilokengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mohon kepada Allah. Ada tiga doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah setiap sujud terakhirta. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Yang ketiga, ya muqallibal qulub. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ustaz, ahi, melo si kita suro makkapala, Ustaz. Madodong lo tae. Ponnani memori, matuani. Wadiga duana, duana. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal maut. Ustaz, ai, madodong mo pio tae, Ustaz. Wadiga sidina, sidina. Aja lalo kinangka tellupai setiap sujud terakhirta doa ini. Allahumma inni as'aluka husnul khatimah. Mudah-mudahan pada kalena itu matoatta. Haji Andi Muhammad Nasir, Masya Allah, meninggal di hari Jumat, Pak Ibu. Iya. Yang kedua, janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata baginda Rasulullah, iya alena tomatoatta Haji Andi Muhammad Nasir, Masya Allah, ijanji si Puang Allah Ta'ala. Apa janji Allah? Makkedai Nabitta, nigi-nigi tau pura palejjai ajena okko ri dua tanah haramna Puang Allah Ta'ala. Akan jatuh sa dipellai. Iya. Ya. Ya. Sambungan nama namo. Tayo, tayo, tayo. Iya, makanya kapa kota Pattata ni, Pak. Iya, bolo kagamai, Puang, bolo kagamai. Iya. Ya. Ya, ya. Ah, kan jadi. Iya, kan jadi. Cakin sa di buku. Ya, makanya, Pak. Ya. Sila-sila malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Pertanyaannya, kegani gangkanna caramae? Wallupai. Oh, iya, iya, iya. Jadi, ternyata fokus mana mungkin kita. Jadi alena almarhum tomatoatta Haji Andi Muhammad Nasir, janji si Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Makanya Nabitta, barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Satu janji Allah, dijamin masuk surga. Yang kedua, insya Allah dijamin oleh Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Weh, masya Allah. Saya yakin alena Pak Haji Andi Muhammad Nasir ini pole di Makkah, ya? Pole di Makkah, ya? Tidak mungkin haji ko de pernah pole Makkah. Masya Allah, dijanji lagi oleh Allah, ijanji toyo ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masya Allah. Makanya tadi Pak Ibu, tapassa aleta lo Makkah, Ibu. Ibu, Ibu, tapassa aleta lo Makkah, tapassa, tapassa. Tapassa aleta lo Makkah. Pokokna ko lisuki matu bolata pura memang ni bapana, "Oi sayang, melo ka lo Makkah." Akkadai bapak ini lagi macciakko. Rasulullah tidak mengatakan yang pernah melaksanakan haji atau yang pernah melaksanakan umrah. Intinya nigi-nigi tau pura palejja ajena okko ri dua tanah haramna Puang Allah Ta'ala. Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, insya Allah dijamin oleh Allah. Jadi kami. Maaf aja, nappa aja lebbi mero saseko puloki Makkah. Tapi barang siapa yang melaksanakan sholat satu kali di Masjid Nabawi Madinah, massempajang issaki contohna ko Masjid Nabawi Madinah, iya pada appalanna iya ko massempajang ki ko Masjid Taqwa akka 10.000 massempajang issa, akka 10.000 massempajang issa, sisami ko Madinah nappa pada appalanna, Pak. Jadi, barang siapa yang sholat di Masjidil Haram satu kali, iya pada appalanna, iya ko massempajang ko Masjid Taqwa, akka 100.000. Takali-kali gare, tapenri gare HP ta. Baji. 100.000 dibagi 365 hari. Bagi lagi. Maka hasilnya 273. Ih, maksudnya makanya betul. 100.000 dibagi 365 hari, maka hasilnya 273 koma. 273 taung massempajang issa to okko Masjid Taqwa atau Masjid Jiha, nappa pada appalanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Akka sisami massempajang okko Masjidil Haram. Makanya tadi Pak Ibu, ye, taruntu ni kan? Udah, oh, ai, nama lisu. Iya aja namanya. Intinya lebbi 273 taung. Ini. Massempajang issa to okko kampotta, akka sisami massempajang issa okko Masjidil Haram. Apa appalanna makanya? Itu sampai Allah memberikan janji, dijamin oleh Allah surga, dan insya Allah dijamin matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Melo maneng lo Mekah? Ibu. Melo maneng lo Mekah? Tadi napagguru kita panritata. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, tatamba si padongang, tatamba si. Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini di setiap sujud terakhirnya, de nawedding mate iya tu rupa tauwe sebelum napalejje ajena ko tana Mekah. Apa lagi? Bismillahirrahmanirrahim. Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Unjungi. Apa lagi? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Apa lagi? Apa lagi? Ustaz, dijaji sasi apa lagi makkokkoe sasi? Tapi pas puraki manre panada, yang lupa isi. Ustaz, wedding ga jari pabbahasa Indonesia? Iya, ko de tapalai bahasa Arabna, ita pabbahasa Indonesia. Eh, Puang, talengnga kasi dalle, bara wedding kuleja Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Tapi ilalang ati, aja tapalleta lila, ilalang ati. Tidak ada bahasa Indonesia, tidak ada bahasa Bugis dalam sholat. Kapan kita berbahasa Bugis dan Indonesia, maka tidak sah itu sholat. Jadi ilalang ati, eh, Puang, talengnga kasi dalle, bara weddikka lo Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Allahu Akbar. Iya, jadi konjo tapalai itu bahasa Arabna, domo. Tapaham moga iya bahasa Patinja? Tapaham? Jadi, kalau bahasa Patinja mau? Oh, aja. Ayo, kan. Ibu, apa lagi? Apa lagi? Ibu? Iya, ko sujud terakhir ibunda, Puang, alengnga kasi dalle, bara weddikka kasi lo Makkah. Allahu Akbar. Ustaz, malampe mopi tu. Wedding ga ipapencok-pencok, Ustaz? Engka siliu-liu. Iya. Kalau bisa diliu-liu lalu selamat ki mata siapa. Ambulans. Ustaz, engka ga mapencokna na iyaro. Iya. Massempajang mani, Ustaz, sujud naki menre kui matu lele mopo ingarale. Iya. Engka ga poncona, tangkalinga, Pak Ibu, sisami pakkolingnge. Iya, ko sujud naki terakhir kami nama poncona ni. Tapauni, Allahu Akbar, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Lalu dulu, sorry, Pak, ini kali. Jadi, bukan, itu resikonya di pinggir jalan, Tasya. Iya. Tapauni laleng ati makkeda, "Eh, Puang, melokka lo Makkah." Allahu Akbar. Tapahanni? Tapahanni? Iya, ko yemu paling tapahangi, untuk tolong yang kata. Apa anu maponco'i? Eh, Puang. Eh, Puang. Ino tau. Eh, Puang. Melokka lo Makkah. Allah. Ini caho ni ibu dah. Ini. Jadi, tulis dari Pak Ibu sudah jamaah yang dimuliakan Allah. Alena itu matoatta, dua ni jaminan Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga jaminannya Allah, Allah pun alena. Matoatta, almarhum Haji Muhammad Nasir. Iya, ko tau makanja mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Apa kata Allah? Innal ladzina qalu rabbuna Allah tatanazzalu alaihimul malaikah. Sesungguhnya orang yang beriman kepada aku, kata Allah, tau mateppe lokko ri iya naseng Puang Allah Ta'ala, tau makanja naseng Puang Allah Ta'ala, maka ri wettunna melo mate alena itu matoatta, Pak Andi, Pak Haji, Masya Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat-malaikat turun. Iya. Dipenuhi malaikat pada saat ingin dicabut nyawanya. Almarhum Pak Haji Andi Muhammad Nasir. Kenapa orang baik-baik? Makanya Puang Allah Ta'ala, eh, malaikat, engka tu atakku, melo ni tu cabut nyawana okko malakal maut. Noko bicikkangi okko accuri ataunna itu atakku. Satu malaikat yang memimpin, bisikkan di telinga kanannya, kata Allah. Apa bisikannya? Tiga. Pagi, la takhafu. Pak Andi, aja nakomi tau mate. Itulah bisikan malaikat yang pertama. Makkeda Pak Haji, aja nakomi tau mate. Wala tahzanu. Aji, aja na torang gasila, aja na namassa nyawata melo salaiwi warang paratta, aja na namassa nyawata melo salaiwi beneta, aja na namassa nyawata melo salaiwi gawidatta. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bisikan yang ketiga malaikat kepada almarhum Haji Muhammad Nasir. Tabe, makkeda malaikat, Haji, lihatlah surga yang pernah Allah janjikan kepadamu. Masya Allah, diperlihatkan oleh Allah nikmat surga sehingga beliau tidak merasakan sakitnya kematian itu. Cawa-cawa cabberu ya alena tomatoatta Haji Andi Muhammad Nasir ri wettunna melo cabu nyawana okko malaikae, nasaba magi, wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun, yappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya ko tau makan. Oh, iya ko tau makan. Sebaliknya, makanya Nabi, wa in kanat ghairu salihah. Iya. Tapi iya ko tau koro-koroang mate. Tau semua tu disanga koro-koroang. Tau majas. Tau majasi, Pak, mate. Tau maega bom. Tau maega bombena mate, besti. Itu kabar-kabar kue, ya? Alhamdulillah. Nala de gaga to mangaku. Sari-sari bunda mapparengarang, mapparengarang. Ini hadisnya sahih. Apa kata baginda Rasulullah? La yadkhulul jannah. Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah. Qati'ur rahim. Mereka yang memutuskan tali silaturahim. No, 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 no. Tau sibombe, besti, la yadkhulul jannah, kata baginda Rasulullah. Jangankan masuk surga, kata Rasulullah, mencium baunya surga saja. No, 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 no. Makanya tabe bunda, iya ko puraki sisala-sala bali bolata, lisuki pole mattasiang leppang memeng naki ko bolana katto memeng. Assalamualaikum. Katto memeng ni bolana, besti. Memeng na filo dampeng pole. Iya. Katto memeng ni, niga ko je tu? Iya je, niga ko je? Iya je. Aji Bara, tontongi, roja tontongi, tontongi, tontongi. Tadi jolo jadi mandan aja. Pada juga kita kumpul pangewan, nah, undang aku aja keluar, pangewan, undang ceramah. Oh, lisu, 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 iya, ko melo naki melo dampa besti, na de na melo ki maddampangi, alena mani punya urusan untuk Allah Ta'ala. Oke sih? Oke sih? Jadi, siap moki matu leppang ko bolana mega? Siap moki? Ah, berarti yang angka ada yang ada, ada. Kita angka ini, ini lotul mamuda. Wa in kana ghairu salih, makkeda Nabitta, iya ko tau maja sipa mate. Tatanazzalu alaihimul malaika, engka oto malaikatno, tapi baunya malaikat itu busuk, baunya malaikat itu, wajahnya malaikat itu menyeramkan. Makkedani ro malaikat, "Wa absyiru bin nar." Lihatlah neraka yang pernah Allah janjikan kepadamu. Pakkoni ro bora-bora to melo icabu nyawana. Ya wailaha, aina tazhabu biha? Ya Allah, oh keluargaku, mitauka, mitauka. Dek mina yang telinga, Bapak Ibu Saudara jamaah yang dimuliakan Allah. Yang bisa mendengarkan itu hanya binatang saja. Manu'e nangkalinga tu, bembe, pokoknya semua hewan-hewan mendengarkan jeritan orang yang sedang dicabut nyawanya, tau majas. Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tadi, kematian ini, Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah, bukan untuk ditakuti. Iya. Aja kita mitau mate. Ayo, kita juga mate. Malaja gi. Yo. Ya, aku malaja ka. Kematian itu bukan untuk ditakuti, tapi untuk disiapkan, Bapak Ibu sekalian jamaah yang dimuliakan Allah. Hadir datang duduk kita di tempat ini itu adalah termasuk adalah bekal untuk menuju kematian. Wedding jaji, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jokka-jokkana aja kalau pergi, insya Allah itulah yang memudahkan kita masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Apa kata baginda Rasulullah? "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman." Barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, kata baginda Rasulullah, niana melo ilo sipulu-pulu maringkalinga nasihat agama, niana melo ilo matasia, maka langkah kakinya itu, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, maka langkah kakinya itulah yang memudahkan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana, niana melo ilo tudang-tudang maringkalinga nasihat agama, appalanna tudang-tudanna ummakku, iyatu pada appalanna yakko massempajang sunna sisebbu rakaatna. Masya Allah. Alhamdulillah. Iya. Jadi, makkulo kabar deh. Makanya ko bajang. Apa jo? Setengah jam itu. Ete taserah pada ini, ete serah di. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, aja tapandang enteng, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Hadir datang duduk kita di tempat ini. Makanya Nabitta, iyana tudang-tudatta, tudang-tudang kaminang mappuji Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Iya. Sakirriona Puang Allah Ta'ala mita yatanna tudang-tudang wenniewe, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, "Malaika, maiko. Engka tu atakku okko jalan Porose tu, sidappina pos polisie, sipulu-pulu itu maringkalinga nasihat agama," nasa Puang Allah Ta'ala, noko sabbi malaika. Masya Allah, duduk-duduk kita malam ini, Pak Ibu, nasabbi malaika'na Puang Allah Ta'ala. Tidak hanya disaksikan oleh malaikatnya Allah, tapi millau doangi malaikae, apa tu nasanga tu malaikae, "Puang, jangan Engkau biarkan hambamu yang hadir datang duduk itu, ya Allah, di rumah duka almarhum Haji Andi Muhammad Nasir, ya Allah. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Rabb, sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya." Amin, ya Rabbal. Masya Allah. Jopa tasala itu kaderata, Ibu. Ibu. Jopa. De'pa tasalai kaderata, Puang, tadi, pura yaddampengi dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Inilah yang istimewa di hadapan Allah, Pak Ibu. Iya. Engka toha tau, iya ko naitasi majjijikang kaderae ko yawana tendae, naseng, "Tasia-sia." Iya, kan mako je tau, Pak. Iya. Nangkalinga si pengumuman ko masjid, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iya, ko puraki massempajang Isya, jokka-jokka ki lokko ri bola tudanganna alena almarhum Haji Andi Muhammad Nasir, melo ki maringkalinga tasia, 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 tasia. Iya, lemmo, aja tu tuli napakkoli-koli ustaz ko matasia. Iya, ko tania suruga neraka, lemmo tu napalutu. Iya. Makkeda benena, "Opa, tolo matasia." Kenro je, ko mulana Haji Andi Muhammad Nasir, sai iko nallo sayang. Lemmo je tu tuli napa ustaz itu. Makkeda benena, "Pellona je, assaleng mokka ko ustaz e." Makkeda benena, "Sipoji ko." Ustaz Besti je. Iya. Udangi tu Ustaz Bestimu, kullu nafsin za'iqatul maut. Iya lemmi tu aya'na tu tau Ustaz ko matasia. Kullu nafsin za'iqatul. Tapala maneng ya, ya. Wenni-wenni tangkalinga Besti. Iya. Ipakkoli-kolinga ko tu lagi nama lili ko. Sodi. Betul kaseng sodi. Ipakkoli-kolinga ko tu lagi nama lili, tapala aja koli na iya raga mai pakkoli-kolinga pa. Iya, Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Kenal Nabi Nuh? Kenal di mana sih? Sejarah? Tahu? Iya, iya. Engka tau pura kutana yang kecempa, maka raka kenal Firaun, nasang kenal Ustaz. Kau melo karewa masih kaya, engka keluargana Firaun. Engka to pura kutanai, makkeda kenal Abu Bakar Siddiq, naseng kenal Ustaz, makkeda kau? Tania Abu Bakar Siddiq itu, sotta, Pak Abu itu. Engka kenal di mana, naseng kenal di mall, makkeda kaya aja mabbicara mall. Engka kenal aku pasti okko mall. Loka mall jokka-jokka maji. Mita mana atau matoa sikande-kande pake bainena mesrana luar biasa namanya. 70 taung, siaga umurna? 78. 70. 78. 78? Iya. Pensiun sudah 29 tahun. Apa masih lama sih? Alhamdulillah. Ya, aku kita kenapa di 45 tahun? Iya, Bang. Pensiun sudah 29 tahun. Mita kata matoa Pung Haji okko mall e. Napake mobil, napake mobil, napake mobil. Iya, dipakai gua, aku kerjanya. Yang udah pakai baru mau. Okko minasa bolae, okko mall e de'na namelo. Mita kata matoa napake bainena okko mall e, Masya Allah. Makkeda kau, aga mana resepna sampai mesra itu matoa makko. Makkeda kau, Pak, aga resepna sampai mesra ki sibawa ibu makko tu, lantama ki mall e sipake mopi na maka to apa te. Naseng, ini mesra. Makkeda kau, ini ku perhatikan ni, yolo mopi na toko. Naseng tania mesra iye. Terkapa sih mesra tuli tapake itu benete. Makkeda iya mina kupake nasaba panna-panna pasang makai ke balancana. Tau sekke. Masya Allah. Ternyata itu paling itu patale tau, ande. Ternyata itu rame sekke, tadi makan makan kau nangka bae. Iya, tadi makan makan kau nangka kan deh. Iya, tahu, tahu, Bang. Pada zaman Rasulullah, engka memeng tau sekke, Abu Sofyan sanganna. Itu kasang Sofyan apa? Abu Sofyan sanganna. Bainena Abu Sofyan Hindu, mangolo ko Nabitta. Assalamualaikum, makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam." Hindu. Apa karena Hindu, ya Rasulullah? Engka ji melo makkutanang, ya Rasulullah. Makkeda Nabitta, "Aga si melo makkutanang Hindu, ya Rasulullah?" Wedding ga yala bina lakkaina mu bene pulang. Tanggali, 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 tanggali. Tanggali. Makkeda Hindu, "Ya Rasulullah, wedding ga yala bina lakkaina mu bene pulang?" Apa kata baginda Rasulullah? Wedding. Jadi ko tama ni kamar mandi, lo nakitoro-toro dompetna mesti. Iya, ko engka duitna 1 juta, alamui 100.000. Magai? Itu tu masalah duit makkunrai. Iya maneng nai. Dari siapa pada Allah Ta'ala? Aja pala maneng mesti allagang. Aja. Alamui pale 300.000 lah, wah. 300.000. Asessa memang iya kami, Pak. Tapi memang sifatnya perempuan itu, kata Imam Al-Ghazali, tusibul mar'i bi sifatil aghniya, masifat tau sogi memang tu makkunrai. Masifat tau sogi artinya apa itu makkunrai? Agi-agi naita itu memang ni. Ya, kan, kuah? Ya? Makana sifatna makkunrai. Makkeda Imam Al-Ghazali, sifatnya perempuan itu, ya, mayoritas perempuan, kata Imam Al-Ghazali, masifat tau sogi, artinya apa? Iya tu makkunrai, agi-agi naita itu melo nelli. Makanya tadi ini orang ini tugasna sappa dui, tugasna makkunrai. Makanya apa cappu dui nasang? Lama tadi. Engka silili. Apa nih? Iya. Jadi selamat mattasia dua no liu, dua menre. Iya, iya, kira-kira. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, Nabi Nuh, tulis, tulis, Pak. Mana ini? Nabi Nuh alaihissalam, asararatu atau madakwah. Siddi judulna, La ilaha illallah, hai kaumku, aja musompa saliwenna Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah, bajanna si, la ilaha illallah, bajanna si. Asararatu natau. Asarara. Asararatu natau. Maju-maju ki pengajian jadi cedde kira kan maju. Iya. Acara akhiratuna tau. Masya Allah. Siaga ni tau maccio ko Nabi Nuh, kurang lebih na 100 taung. Itu, Pak. Kurang lebih na 100 taung maccio, na 100 taung maddakwah. Jadi mawatang memang itu maringkalinga ceramah. Susah. Iya. Bahkan iya tu maringkalinga ceramah pada nanre mesti. Iya. Baik-baik. Iya tu maringkalinga ceramah agama pada nanre. Iya ko engka tau najinna nanre tau malasa tu. Engka tau najinna nanre. Iya ko engka tau najinna nanre tau malasa. Berarti iya ko engka tau najinna ceramah. Biasanya tau yang kata saya, ceramah sih. Iya ko lo masigi na naita si engka kalellai loto tapparjasa. Paccarama si. Engka memang tu iya ko. Mereka tidak sadar bahwa sebentar lagi ini, "Qul yatawaffakum malakul maut." Malakal maut sebentar lagi akan hadir, akan menjemput kita, Pak Ibu. Itulah sehingga kata Allah, "Iya ko to melo mabbicara amateanna Puang Allah Ta'ala, aja kita kutanannya ko sanre." Iya. Pak, ini, bangka to je tau nemu amateanna lakkutana to ko sanro. Sanro, kira-kira iya ko tai-tai gitu ya nang cawe di amateanna maka sanro iya lagi di pusing. Engka memang to je tau nemu amateanna sanro to. Padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, bukai Quran. Nasaba iya tu amateanna kata Allah, engka maneng yakko tu. Wa likulli ummatin ajal. Iyaro tu konana biasa memang to kamar guru malagu dunda. Iya, tu konana rumai. Cuma biasa tu konana pengaji ko takkala menre sadakku de nulle no illa kacilla yase. Makanya Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, engka nabatas pura kolengngi. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapini batas pura pattentuanna naseng Allah Ta'ala, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkutoparo, de naweddingi pamundur makkuene. Tomatoatta almarhum Haji Andi Muhammad Nasir. Namu pekogi batena mappoji bonena beliau. Namu pekogi batena mappoji wijanna, tidak akan mampu mengcancel, menghalangi keinginan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama lagi, nadapi, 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 pura pattentuang ko Puang Allah Ta'ala. Idi maneng engka hadir ya, Pak Ibu, engka maneng nabatas tu pura nalengi Puang Allah Ta'ala. Iya. Cuma de' mi narusse makkeda appanna, kapan, di mana, apa penyebabnya, mancaji rahasiana Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, melo ni bagi wi tadi pae pak yakka ni mai. Iya. Iya, manakkai. Oh. Iya. Oh, nanti asirami. Iya, melo na melo dong. Mana? Paressa itu panadae, Besti, ko makaddo itu panadae, makko makaddo na bitti ko buka he. Itu dike tambai, tambai, tambai. Atta ko tiko tidak, tidak. Supaya mega pelaku. Iya, iya, itu, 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 dan apa itu? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, jadi tahu, Pak Ibu. Iya. Kita dihidupkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dimatikan oleh Allah. Jadi, iya napatuoki Puang Allah Ta'ala untuk melo memang tuo Puang Allah Ta'ala. Cuma untuk menunggu kematian itu, nalengi accule-cule Puang Allah Ta'ala. Iya. Agar de' tu biasa tajengi wettunna matengnge, nalengi cule-cule Puang Allah Ta'ala, Besti. Iya. Polisi. Iya tu lakkaita itu, Bunda. Accule-cule. Opa. Opa. Oh, matinro ni. Opa. Iya tu baineta tu Puang accule-cule. Angkali aja tu mau protes je. Ya, protes mo. Jadi, supaya de'pa bosa tajeng wettunna matengnge, nalengi cule-cule Puang Allah Ta'ala. Istri itu adalah permainan. Suami itu cule-culeang, harta itu adalah cule-culeang nalengngi Puang Allah Ta'ala, anak itu cule-culeang nalengngi Puang Allah Ta'ala. Tapi kadang lain. Iya ko yalengngi cule-culeang, natala tu cule-culeanna, terri ga, iyarega macawe ga? Oi, jawab bisi aja. Iyaro nanae ko yale cule-culeanna, terri ga, iyarega macawe ga? Begitulah kita, Pak Ibu, ya ko nala cule-culeatta Puang Allah Ta'ala, nalai lakkaitta Puang Allah Ta'ala, Besti. Jangankan terri ki, pingsan-pingsan. Kenapa? Karena kita terlalu cinta kepada permainan itu, maka tutu nanae. Iya, itu kan. Iyaro nanae biasa ko cule-cule, nallupai manrewe, nallupai dio. Oh, napa pisana jolo cule-cule mun sana. Loko manre, loko jolo dio. Makkotoro idi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Terkadang karena kita asik dengan permainan, yallupaini massampajangnge, yallupaini mangaji, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka ri paribina Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi karena kita asik dengan permainan dunia, asik dengan istri, asik dengan harta, kita sekali kan cerdiani paribina Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya kari Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Maka dari Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya hartamu, anak-anakmu itu adalah ujian bagimu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, Ibu, Ibu, iya tu lakkaitta itu accule-culeang, titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, yang namanya titipan, Bunda, iya ko cau naki parakai tabbereang. Maksudna pasrahkan oleh Allah Ta'ala. Apa maksudna? Iya. Iya, makkuani kapang wala sikurang-kurang, Pak Ibu, dulu aja, iya, tete serani aja, nak makkutana maka ditambai bilang tuh deh, yang jelas melo nappa aja. Iya, mudah-mudahan insyaallah. Oke. Iya, iya. Aja na terpaksa kamu, iya. Lulus ya. 5 nih. 5 nih. Tellu ni menre, dua no. Lulus. Oh, Tana Toraja. Rumah sakit lagi pada. Ya, angka loki nanu. Tana Toraja. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, insya Allah meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan pada ki mantang kemenang kena sinjai, Pak Ibu. Terakhir nih, pada ki mantang kemenang kena sinjai. Weh, ini dari maka to, Pak, ko masih kai, hai masih kan di Patarani Makassar. Iya, to semua. Andi Patarani? Iya. Andi Patarani? Iya, Andi Patarani. Iya. Masih kai, masih kan di Patarani Makassar. Iundangi makkatobba, setelah berkhutbah, diamanahkan menjadi imam. Masya Allah. Di sujud terakhirnya di rakaat kedua, de nana menre, makkeda mamungnge, "Angapa nu imam artinya nu nanai, para mati ni kutai, pasal angkasai." Iya. Magi naseng nange de menre-menre, di toko jemma mate no. Ternyata purani cabu nyawana ko malakal maut dalam keadaan bersujud. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan kita semua, Pak Ibu, selain hari Jumat, kita meninggal dalam keadaan bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Oh, 1 minggu kemudian, kan lolos mate sujud di tempat yang sama, esso Juma, matoro esso Juma. Iya. Tapi gara-gara male celengang massai. Esso Juma matoro, esso Juma. Iya, ini matinya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Tadi matinya karena sholat, matinya adalah husnul khatimah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, terhindar dari kematian su'ul khatimah. Amin ya rabbal. Kembali saya mengharap kepada Bapak Ibu untuk membacakan doa kepada almarhum Haji Andi Muhammad Nasir, insyaallah. Sebelum kita berdoa, takiringa si Fatihah lokko ri alena beliau, insyaallah. Mudah-mudahan ri lawanna engka dampingi sininna dosa-dosana hukum Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Haji Andi Muhammad Nasir. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, sininna dosa-dosana almarhum Haji Andi Muhammad Nasir, ya Allah. Dosana yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Allah. Dosana dicuma mangkutu pada manaja. Puang, tau kasi kanjana almarhum Haji Andi Muhammad Nasir, ya Allah. Siare-are tu pakkasiwianna Puang, makaena tu kasi ibadana almarhum ri wettunna tuo, ya Allah. Natarima madeceng kasi Puang sininna ibadana almarhum, ya Allah. Tapancaji ri paragara, tapaloangi ri pasingke burukna, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kuburu'ta Puang. Tapancaji kuburu'na taman-taman suruga, ya Allah. Puang, engka mupa kasi bainena nasalai almarhum Haji Andi Muhammad Nasir, ya Allah. Liwa' tu napojinna lakkainna Puang. Tapi liwa' tu napojinna, ya Allah. Lele tu lori pammaseta lakkainna Haji Andi Muhammad Nasir, ya Allah. Talengngi sabbarakeng katabang bainena moloi sininna pancobata ri lino, ya Allah. Puang, engka tu dua wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Liwa' tu napojinna attana Puang. Liwa' tu napojinna ambo'na. Tapi liwa' tu napojinna, ya Allah. Lele tu lori pammaseta ambo'na Haji Muhammad Nasir, ya Allah. Puang, tapancaji wija-wijanna wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. Tapancaji anak appona almarhum wija-wija yang tidak lupa kepadanya. Puang, tapancaji wija-wijanna tuli maringerrang okko ri duae pajajianna, ya Allah. Tuli millau doangengngi indo ambo'na. Tuli massidekkangngi duae pajajianna, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله. وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.